Tullinnguupparput misigisat eqqumiitsut 2003-mi immiussaq. Aasiammiu Laki Rosing misigisalakkersaartipparput, aaqqissuisoq Lisa Nielsen. Misigisanik eqqumiitsunik misigisaqartartup Aasiammiup Laki Rosingip misigisartakkaminik assigiinngitsunik oqaluasaarutissavaatigut. Uanga miserratigisinnaanngilara taanna taamaattartuullunga. Ippassaq eqqaanngitsoornikuuara ilinnut niviarsiarannguullunga ipigaluarnikuugama. Isikkanilinni ukioqarlunga isikkani aappiisussaallunga. Aasarissuaq alianaak kisianni uanga nalunni saperama ila taamanikkut. Angajoqqaakka angalaaqatigigakku pujortuleeraarluta akianut alianaassuaq nuniagiarluta. Qangalimi inersimasut tarrinnissaat erinannguarsisseriartorniarlugu. Tarrikaasullu sissamut arpaannaq kanajuarniarniarlugu. Qanoruna periarama quaallunga sisugama. Taanna niuffigisatta sissarisaa ammut sivingasuugami. Ima naqqa ersikkaluarluni. Kisianni qummut ingerlariarsinnaanagu. Nikuikkaluarumaluunniit niaqora nuisissinnaanagu. Kisimiillutillu. Kisimiillungalu taakku inersimasut tamarmik tarrikaanikuullutik qaqqat tunuanut. Imaat. Tassami nuniarniarlutik. Ingerlaarneq tassa nuna immaqa naqqatigut paanngorniarsarisaqattaaraluarpunga qeqquarsuillu. Sisusaqattaarlunga ilaanni, sisusaqattaarlunga immaqa iluani. Qasulileriarama uniinnarama. Immallu qaava isiginnaalerlugu. Immaqa qaava isiginnaarniarlugu putorsuarmik pulariataarama, putorsuarmik pulasutut ineriataarama. Taartuinnakkut soorlu sukkatsikkaluttuinnaq, sukkatsikkaluttuinnaq qaamaninnguaq ornillugu. Tassuuna qaamaninnguakkut anillakkama qaamanerujorujorujussuarmut. Taavalu ikaartarfissuartut isikkoqarpoq taanna imaat aqqutigisara. Ingerlaffigiligaara. Meeqqat isaanni soorlu neriusaarujorujussuuvoq qaavatigut ingerlaarlugu. Tassuunaarniarlunga ikaartutut ikkama angutit utoqqarujorujussuup oqaluffigilerpaanga. Takusassaqarnerarlunga. Taannalu taassumalu utoqqarsuup nipaa eqqissinaruttorami, eqqissinaruttorami annilaanngilangaluunniit ersinngilangaluunniit. Aanannguara, aanakassannguarput toqoreernikkut takuara. Takusarpassuaqarpunga imaat toqoreernikuni inunnik. Kisianni eqqarsaatiginngilara toqoreersimanerini. Ingerlattaqattaaraminga taassuma. Ilaannikkut nipaannanngorluni ilaannikkut takusinnaajunnaartarlugu. Inuttaa isigivara. Taanna utoqqarsuaq. Qaqortuinnarnujalik, qaqortuinnarni takisoorsuarmik atisalik. Kisianni soorlu assersuussinnaasimanngilaq videorpassuarnik, filmerpassuarnik fjernsynikkut takusaraluarpunga. Qilammiusaartunik kisianni taamatut isikkulinnik takunikuunngilanga. Aatsaat inersimasunngorlunga eqqaajortortarnikuuakka tassami puiukannerlugit pinikuugakkit. Ilaannikkut tuparujussuarlunga tikiuttarnikuupput. Tassa aamma tamatuma pisimanerata nalaani tupinnartorujussuarmik ataataga misigisaqaleriataarsimagami ila toqqissisimanani tupattorujorujussuulluni. Arralaa laakkertartoq tassa tuaviin, tuaviin tassa ataatama nassaarivaanga ipereeraluartunga. Uummarsarsimavaanga uippakajaartorpassuit tamakku utoqqaallu angajoqqaakkalu qaatuppunga. Taava maanga Aasiannut uterpugut. Napparsimavimmik unnuitikkaminnga Ajunnginnama angerlartippaannga. Nuannersumik misigisaqarpit? Ilaana. Tupinnartoq ilagivaa imaat. Isertikkusunngilaanga inerujussuartut ittut ila saneqquatippai. Eqqissinerup inngilia taanna puigukkiutigillugu puigukkiuppara ilumut. Taamanikkullu tamatuma kingorna assiliaqqani tassa katersiorlunga inngiliinnaavissuarnik tunngasunik. Tassali qorsorpaluttumik qaamasumik pinnigartorsuarmik soorluluunniit kuultini imaat aput ila kuultiusat isikkoqartarput seqinermilluunniit qaammammilluunniit tallinneqaraangami. Taamatut taanna imaat qaava qillalaartigivoq taassuma eqqissinerup inngilerujussuaq tagua. Meeqqat isaanni inngilerujussuaq takuara. Taava aamma naatsiivittut isikkulik tikipparput. Tassani naatsiivimmi naasussaarparpannguit puttussuussimasut ilaa mikisuaraaqqat ilaa anginerit. Taanna utoqqaq oqalerpoq. Tassa tarnit nunarsuarmukarnissaminnik utaqqisut. Taamatut oqarfigivaa. Taavaana ilisarisimasara massakkut Nuummiittoq oqaluttuunnikuugakku taanna misigisimasara ilaa imaat pillugu. Juullimi 98-imi tunigaminga toqu misigalugu. Tassa taanna tupajaaq misigisaqarsimavunga taamanikkut. Una tupinnartorigamiuk taassuma atuakkap tigoreerneraninngaanniit tassami tunissutisiaralugu tigoreerneraninngaanniit pissangaginermut unnuakkut atuarniarlugu fyrre taanna siulequtaa atualaaginnarlugu sinilernerama. Sinnattulerpunga imaat niviarsiarannguullunga tuluit nunaanni. Napparsimasorujussuullunga inngilerujorujorujussuup saavanut pigama tassa toqullunga. Niviarsiarannguullunga tuluk. Taavalu inerujussuarmik sinittarfitsinnukarlunga ornigukkaangama tatammuttarlutik taakku niviarsiarpassuit allat tassani tuluit nunaanni iusimasumi. Taamatut pisinnarlunga sinnattoraangama allamut sangoriataarpoq. Tassani uima itersaraminga sininnigu qiasunga. Svenskit arnat qitittartuullunga isiginnaartitsisartuullunga imaat. Upernaaq taanna katittussaallunga toqusimallunga oqalullunga. Upernaaq taanna katittussanngoraluarlunga toquvunga. Ila tamakku taanna oqaaseq uteqattaarlugu qiallunga. Itissutigalugu. Uima itersaraanga suit suinuna sooruna qiavit. Tassa paasisinnaanngilara taanna kisianni immaqa kulturini allani eqqaaneqartartuni ila reinkarnerertarpugut. Arlaleriarlutagut inuunikuusarpugut. Immaqa uuma inuunerma siuliani aamma inuunikuusimavunga. Taamatut eqqarsaannarpunga. Tassa eqqumiitsunik sinnattortaravit? Ilaana eqqumiitsumik sinnattortarpunga aamma misigisaqartarpunga. Tassani inuusuttuarannguullungalu uanga imaat kitsertarama, Lede kitsertartuugama. Taava 99-imi upernassakku, 99-iunerpoq 98-iunerporluunniit. Healerisartut maanga imaat tikikkami kursusertitsiniartoq. Panigalu atuarfimmi aarulaanut oqalugiariartorniartut tusarnaariaqqaarusukkakku imaat pilerigisorujullugu kisianni ilaaffigerusullugu taanna. Weekendiinnaagami. Tassa tappikani imaattoq allatut isiginnginnakku taanna kursusertitsisussarput. Soorlu qaamanilik. Kisianni imaattut timaata killinga taama soorlu qaamanilik. Tassa ilaarusulerpunga. Tassa ilaaffigivara taanna healerinermik kursuserneq. Ima uanga iisartagartorneq nuannarinngitsorujussuugakku tassa imatut atortorsuunngilara aamma atorusuppallaanngilara qaninnerinnakka ilaquttakka healertarpakka taavalu uannut. Iisartakka atortorujunnaarnikuuakka nipaalisaatit tamakku ulluinnarni. Uannut imaattortarami, healertarami. Misigisagut eqqumiittartorujussuunikuugama maani illumi. Nassuiarsinnaanngisagut. Kalleruinnera nammineq ikittarlutik. Kalleruinnerani atortugut ilaa. Fjernsynit, radiot. Qanillineqaratilluunniit ikeriataartarlutik. Kaffiliuutit. Imermik uunnaassutit. Assut nuanniikkami nassuiarsinnaanatigullu ilaa sooq taamaaliortut. Illit taanna malugineq ajorpit allanik isersimasoqartarpa? Ilaana ataasiarluta imaat ikinngutitta ilaa isersimaarujoqatigalugu, kaffisoqatigalugu isiginnaarpaat taanna imermik uunnaassut ikittaqattaartoq. Nikuittungalu qamikkiartornialerigalu nammineerluni qamilluni. Taanna misigeqqaarpiaratsigu isumaliornikuugaluaratta manna illit nutaanngitsuummat kalleruinneri ajortissimasulluunniit tassami inummilluunniit qanillineqaratik nammineq taamaaliorsinnaanngimmat. Taanna fjernsyni nammineq ikittartut uima siullermik upperinngivikkamiuk tassa qanoq taamaattoqassaaq. Immaqaakku sanilitta meeraa fjernstyrelinni biileerartartut. Taamanna oqaluuttarlugu. Pilerpaaq qanormi aamma unnuaannaq pingasut eqqaanni taamaattoqassaaq. Taava taamanikkut taamaaliortarnerisa nalaani panikkut imaat illoqatigigatsigit maani. Gymnasiami atuartut paneerannguaqarluni. Unnuakkut qiasoorpaluttut qiasuuginnarpalulerpoq makillunga imaat. Alakkariikka uima malillunga sunaaffa makittoq. Makilluni initsinnut anillakaaruttortoq anillattungalu fjernsynia nammineq ikikkami. Aa, tupappallaaqaaq. Taamaattarpoq, taakku upperinngisat taanna nammineq ikippoq. Iikkakkut qaminneq ajorassiuk? Iikkakkut qaminneq ajoratsigu. Qaqutigut. Tassa taamaattarniartussaagaluarpugut pisatarsuarmi. Inulertaratsigu. Taava aamma ullaaq arlaanni imaat. Ilanni siulliullunga makillunga. Saajornialeruttortoq raatiorsuaq nipissanik tamaat ikikkami ilumut. Tamarmami aalagooq sunaaffa aamma ilama sinittarfimminninngaanniit tusaagaat. Taamatut iliorpaluttoq. Taannaannaannginnami aamma uigalu aamma tusaasarparput ilaanni illavimmi nererpaluttoq. Ilaanni illinnguummerlunga meeqqatta arlaat makillugit neranasualugu unnuakkut. Illinnguummerlunga makittaraluarama aamma uiga, aamma allakkut. Tassa. Paarlakaat makittaraluarama nereqataajartorluta. Inoqassananilu. Taava aamma imaat. Arlaleriarujussuarlugu taanna tusaasarparput. Silakkut arpappalukkuni, arpappalukkuni, tummeqqakkoorpalukkuni, mappeqpallakkuniuk anersaartorpalua, anersaartorpalua. Oqartarpa? Naamik oqaaseqarneq ajorpoq. Makilluta alakkaaraluaraangatta imaat takuneq ajorparput. Ataasiaannavilluta aasaq una 2002-mi. Panipput Nuummukareertoq ernutannguarpullu. Kingusissukkuuna imaat nerigatta unnukkut kissartortorluta. Ernerpullu angajulleq pingasuinnaalluta. Nerileruttortugut saneeraarsuatsinni niviarsiaqqat nipaat ilisarnaffaagut. Ja! Taamaalerpallakkami. Uatsinnulluunniit isigiusaarluta. Uanga oqarfigaakka: Tusaavisiuk? Qanoruuminngaanniiguna. Taakku angutit oqalukkami. Kisianni aqagu suliartorlunga ila suleqatikka aperigaluarakkit oqarpoq naamik. Taamaattoqanngilara. Ualeruna taanna uanga imaattoq. Igalaanut qillarissaallunga sanilitta tungaanut qivialeriallarama niviarsiarannguaq tunginnusaalluni qunguilaruttorami. Saakkinnilu aalateriffigigaminga. Inequngiummernerma akillugu aalaterigakku. Taava asaatigisara siparnimut ikillugu errortornerinnaani tassami igalaaq allarterniarpoq. Qummut saaqqikkaluarama imaat peerutereersimasoq. Naasuutaalu, naasuuteqartarami kusanartorujussuarnik angisuut. Naasuutaaluuk aalataarlutik. Kingunitsianngualu ernera nukarleq imaattoq. Pinnguartarfimmut ikungasani eqqatsinniittumukarluni sumi soquteqarnerpassorujuulluni. Taakkua saniligut paneqannginnami assut eqqumiigalugu. Aamma imaat nalunagu inuttaa maani Aasianniinngitsut peqanngitsut feriartut. Isiginnaalerpara ungaluugaasa iluanni niviarsiarannguaq arsartoq, arsaaqqamik aappaluttumik. Taavalu imatut annertunerusumik eqqarsaatiginngilara kisianni tupigalugu sanilitta meeraa taamanna innimiillisaarneq ajormata. Tamatuma nalaani assut iseqattaarpaluttarami taanna inuttaqanngitsoq. Ilaanni kisimiillunga ilaanni ilakka ilagalugu. Toqqissisimajunnaartarlugu ilaanni itertarluta unnuakkut siniffip soorlu saneqqunneqarluni, aporneqarluni, sakanneqarluni itertinneqartarluta. Taamaaliuinnalerneq healerisartumut imaattoq saaffiginnikkama. Tusarnikuullugu fjernhealerisartoq. Taava nassuiaappaanga ilisarisimasarpoq qangali toqoriarnikoq attaveqarfiginiartarsimagaluaraatigut. Takoqqusaraluartoq, malugeqqusaraluartoq. Malugeqqusaartarsimasoq kalleriinnerit aqqutigalugu. Taanna niviarsiarannguaq akutaq nujannguit ingusut ilumut saamaruttorami, saamaruttorami, asannippaseruttorami isikkua aalateraluni tunitsi. Imaat pisussani aamma ilaannikkut ilisimatinneqareertutut ittarpunga kisianni qaqugorpiaq pisussaasut nalusarpakka. Kisianni naluneq ajorpara ima pisoqartussaasoq soorlu. Tupannartuni ilaanni pisoqartussaasoq. Taamaallunga sapaatikkut imaat uiga meeqqakkalu haalimut isiginnaariarlutik aneriarmata uffarfitsinni saleerujuulerpunga. Saleerujuuleruttortunga Ima. Siutimi eqqaarsuatigut oqarpallakkami. Tassa iliarsuullutik qeqartoornialerputit. Tamatuma nalaani pikigama, paniga nuiaqusiullugu, qalipaaliullugu. Ima. Tassa kalaallisuortussamaarlugu qaaqqusinissatsinnut atortussanik sukujuppassuarnik imaattorlu ulapputeqarlugu. Tassa tupannermut sajuttuinnanngorama aqullaarlunga qialerlunga. Tassa ataatagami nalunagu peqqissoq suli imminut angallattut illup iluani torersaalluni. Anaanarput ukiup siuliani toqoreernikoq. Tassa pasittappugut tassa. Pulaarlugu iseraangatta imaluunniit pulaarluni iseraangatta apersortaraluarpara qanoq akkasualugu tassa. Ajunngilanga ajunnginnerassaaq. Sunaaffa qanittuaqqami immaqa ullut marluk pingasut toqusussannguliivittoq. Sinnattoruleriallarakku angajorigaluara. 72-imi toqoreertoq. Angajoqqaama illuani nerisarfianni nerriviliorsimavoq tassa kusanartumik nerranniartoq soorlu. Nerriviliorsimavoq, nerriviliorsimavoq tununngalluni. Saariataaleriallarami nalunaaqutaq tigummiarlugu tikkuuteqanngitsoq. Assut taanna tujormigiummerlugu iterama eqqarsaatigilerpara. Sunami taava taama nuanniitsigisoq nalunaaqutarsuaq siuttut tassa tikkuuteqanngitsoq. Taava tassa ataatarput ikinngutaata imaattoq qallunaap maaniittoq. Sunaaffa atuakkami atorfiginikooriaramiuk atuagaq taanna tunniukkiartoraluarlugu. Ataatarput toqusimasoq imaattoq nassaarinikuugamiuk. Tassanngaannarluni toqunikuugami. Uummamminik imaattoq taqarsuani qartoqartoorluni taava aqajaqqummigut putusoorsimalluni. Taava tassa tunniutiinnarnikuugamikku illu uatsi ilaqutariitsinnut imaattoq paasigamikku toqussutaa. Uanga taanna eqqumiiginikuugakku immaqa sinittarfimminiuna nalunaaqutaqarami qanganisannguami amoortartumik. Unissimavoq arfineq-marlunut tanneq qulinngulersaq. Immaqa amooriartoraluarluguluunniit taamani pisoqarsimavoq. Tummeqqaniippoq. Tummeqqani aamma nassaarisimagamikku. Taannalu nalunaaqutaq tummeqqaniilluni. Tassa immaqa taanna pisussaq kalerriutigiartorsimagaluarpaa angajorigaluarpoq. Aamma nuannersunik pisussanik aamma tassa kalerrinneqartutut innikuuvunga. 86, 87-imi Qaarsuni suliartorluta tappavaniinnikuugatta. Imaattoq. Massakkut atugarissaartiginngikkallarmata tassa piniartuinnarsuullutik kisianni piniarluartorsuit Qaarsormiut. Taamaallaat weekendimi freerluta sinileruttortugut imaattoq. Kioskiutiliaq arnat makkarat ilisarisimasarpoq. Sianeriataarpoq. Ukorseersuinaat sinikkunnaarniaritsi imaattoq. Takanna qilalugarsuit tulaassorpaat. Tulaassorpaat. Uagut taamaattumik takunikuunngivikkattussaq tuaviinnaq. Kisianni tamatuma pisussaq siornatigut. Imaattoq. Unnukkut meeqqainnareernerani errortalererusaaruttorlunga. Tusaaleriallarakku soorlulimi imaattoq. Tikaagulliit maani eqqarput tikaagulleqqimmik tusartarput. Maani anersaaraangami ilaa. Soorlulimi tamakku anersaarpaluttaqattaartut. Tassalu imaattoq sissamut ungasinnerpaamiilluta avallerpaami imaattoq nunamut qaninnerpaami illoqarluta. Soorlulimi immami uumasut imaattorsuit. Tassa imaattoq Amisut, qilalukkat amisut tusaareersimavakka. Sapaatip akunnera qaangiummat. 28-rlutik pisaqarput taamanikkut Qaarsormi ila nuannissusia. Suna taama sissap taama qilalukkat. Laakki Rosing, ilagisassinni aamma allanik eqqumiitsunik misigisaqartoqartarpa? Aananga taamaattuusimavoq. Aanarput, aanakassapput. Tassa anaanama eqqumiigalugu oqaluttuarisara imaat. Sorsunnaarsa una sorsunnersuaq kingulleq 40-mi aallartittussaasoq. Taamanikkut inuit utoqqarujussuanngortarallarmata, utoqqarujussuartut isikkoqalertarallarmata. Unnukkut silatitsinni aneerujoorsimagami taanna aanarput. Immaqa silagippallaaqimmat. Avammut saalluni. Qummut isigilersimagamiuk aappalaartorsuaq ammut nakkariartortoq. Erfakkunigu erfakkuni, illuatungaani saakkuni, illuatungaani saakkuni, erfakkuni, erfakkuni. Taamanikkulli nunatsinni timmisartoqanngitsoq. Timmisartoqarani soorunalimi. Qilamminngaanniiginnarsuaq nakkariartortoq. Pigamigu pigamik ikani akitsinni tupilaap tunuani tarrippoq. Taanna aappalaartorsuaq. Tassa tamatuma kinguneritsiaannaraa tusalerpaanngu tassa Danmarkimut tyskit tiguaraat. 2003-mi marsip ulluisa arfineq-aappaanni aallakaateqqaartoq Misigisat eqqumiitsut aallakaateqqipparput. Aasiammiu Laakki Rosing misigisalakkersaartinneqarpoq, aaqqissuusoq Lisa Nielsen.